Tervitus! Olen Raido Puust ja selles videos me jätkame sademevõrkude modelleerimise teemat ja lähemalt vaatame, kuidas siis projekteerimist ühendada modelleerimisega. Ja me kasutame selleks AutoCAD Civil 3D nimelist tarkvara, mis siis on enne kõike mõeldud projekteerimistarkvarana, kuid selle juurde kuulub ka modelleerimise pakett, mida me oleme sissejuhatavas videos ka korra juba näinud. Nii nagu iga projekt joonis, saab ka see joonis alguse joonise mallist, kus meil on eelnevalt defineeritud vajalikud stiilid, nii et tuleks mugavam alustada. Loongi uue joonise, kasutades selleks siis eelnevalt ette valmistatud malli Open. Nüüd see joonis graafika mõttes on tühi, kuid stiilide lõikes on meil 1,2 siin olemas, mis on vajalikud enne kõike siis torustike projekteerimiseks ja seejärel ka info ülekandmiseks modelleerimispaketti. Nüüd AutoCAD Civil tarkvara on siis 3D tarkvara, kus me saame luua ka mahumudeleid, muuhulgas siis ka pinnamudeleid. Ja torustike projekteerimisel me arvestame ka siis ikka pinnamudelitega, sest see läbi me saame järgida pinna kõrgusmärke ja meil on lihtsam see läbi siis torustike defineerida, paigutada, tagades ühtlasi ka minimaalse paigaldussügavuse. Selline info on jällegi stiilides defineeritud. Sellesse uude projekti pean ma ka esmalt laadima siis pinnamudeli, mis on tehtud teises failis. Seega ma laen selle esmalt kui X-refina. Lähen paanile Insert, seejärel Attach ja võtan maapind.dvg Open. Kasutan vaike seadeid, OK ja seejärel teen Zoom Extends. Tegemist on lihtsa pinnamudeliga. Kui ma pööran seda ruumi, siis ma näen, et siin on kahtepidi kalded, lähen tagasi pealt vaatesse ja kuna ma soovin kasutada selle pinnamudeli juures ka just nimelt selle pinnamudeli kõrgusmärke, siis ma lõhun selle X-refi antud juhul siis enda põhijoonisesse, valin X-refi, External References ja seejärel see maapind, parem klõps ja pind. Kasutan siin pin type pind, okei. Seejärel X-refi mulle hetkel enam joonises ei ole, on siis üks nimetatud blokk, mille ma ka õhku lasen. Nüüd on mul olemas siin pinnamudel. Properties aknas ma näen ka, et tegemist on siis thin surface nimelise pinnamudeli tüübiga. Ja võibolla nimetan selle ka ümber uuesti, et tegemist on lihtsalt pind. Nüüd järgnevalt ma toon esile mõned lisakihid selleks, et ilmestada, mida see pinnamudel siis antud juhul kujutab endast. Vaikimisi olid need X-refis mul ära peidetud, aga kui kihtide menüüsse minna ja avan kihid abijooned, krundid, siis ma näen, et tegemist on sellise elamupiirkonnaga, kus on kujutatud ka tänavaid ja mustade joontega on siis lisaks ka kruntide piirid. Nende ümmarguste ringjoontega olen ma lihtsalt selle näite lihtsustamise mõttes pannud paika, kus võiksid asuda restkaevud, siis loodavale sademevetorustikule. Nüüd järgmine samm olekski hakata projekteerima torustiku paiknemist ja selleks ma kasutan töövahendeid Pipe Network nupualt, klik sellel ja võtan Pipe Network Creation Tools. Seejärel ma saan määrata, millist toru kataloogi ma soovin kasutada. Antud juhul on mul loodud siis sellesse samasse eelnevalt mainitud joonise malli erinevad toru alamkataloogid. Üks siis, mida ma kasutan sademeveesüsteemide jaoks, teine, mida kanalisatsiooni jaoks. Hetkel siis kasutan sademevesi. Kuna ma soovin torustikuga järgida ka maapinda, siis surface name, võtan siit siis see pind. See on see sama nimetus, mida kannab siis oranji joonega piiritletud pinnaelement. Ja seejärel saan stiilist tulenevalt ka määrata, millist kaevude tähistust ma soovin kasutada Structure Label Style ja millist toru tähistuse esitust Pipe Label Style. See kõik on eelnevalt stiilis ette valmistatud. Võrgu nimeks on siin vaikimisi hetkel lihtsalt võrk, aga võin selle kirjutada ka kui näiteks SK, millega tähistan siis sademevee võrku. Seejärel okei. Ja järgnevalt avaneb mul nupupaan, kus ma saan valida ühelt poolt siis kaevutüübi ja ka toru läbimõõdu. Kaevutüübi valin ma siit hüpikmenüüst. Ka see info jällegi on siis defineeritud stiilis, et just see sademevesi valikul on mul saadaval sellised kaevud, sellised toru läbimõõdud. Ja ma võtan siit hetkel sademevee rest kaev, põhe ja kaevukorpus 560. Toru läbimõõdu ma jätan sellele minimaalsele väärtusele, mis on siis 170 mm, see on välisläbimõõdu klass, TN klass ja kontrollin, et siit oleks valitud ka pipes and structures, et ma soovin siis panna nii torud kui kaevuelemendid. Seejärel suurendan joonist ja kasutan nüüd neid ringjooni siis lihtsamaks toru paigutamiseks. Juhul kui neid poleks siin olnud, siis see otseselt ei mõjuta meie tööprotsesse ja teen esimese kliki ja panen nii-öelda paika siis kõigepealt peatoru või ütleme siis kõige kaugemast punktist väljavoolupunkti ja see väljavoolupunkt asub siis hetkel paremal pool
paremas servas. Ja siin kaks lähestikku kaevu täistavad lihtsalt seda, et eelviimases ma kasutan veel REST kaevu komponenti, aga viimane on siis juba väljavoolu komponent, mille jaoks ma kasutan oma et kaevu stiili. Jälle klikk. Seejärel katkestan käsu. Sellega ma olen paigutanud peatoru. Ma võiksin jätkata, ühendades siis ka siia teised torulõigud, aga hetkel siis hoiame seda näidet veidi lihtsamana ja keskendume vaid sellele põhitorule. Ma näen, et jällegi stiilist tulenevalt on mul olemas kaevu tähised, ka toru, parameetrid ja siis ka kõrgusmärgid. Ja kuna ma kasutan alusena pinnamudelid, siis sellest lähtuvalt tulevad ka kõrgusmärgid. Panen torude lisamise nupupaani kinni ja järgmise samuna oleks meil vaja siis lisada ka valgalad. Nüüd valgalade jaoks on jällegi mul eelnevalt eeltöö ära tehtud, ehk siis valgalade piirid on määratletud ja seda olen teinud siis teises kihis. Nii et hetkel ma avan ka selle kihi, valgalad, ja võibolla joonise jälgitavuse huvides ma nüüd peidan ära näiteks krundid kihi ja ka abijooned kihi, et see pilt oleks selge. Nii et need rohelised perimeetrid siin märgivad siis valgalasid ja hetkel on siis planeeritud nii, et selle valgala sisse jääb rest kaev, haldab või siis võtab vastu sellelt valgalalt tuleva sademe vee. Kuna hetkel on need aga tavalised polujooned, kinnised polujooned, siis selleks, et meie valgalade info kanduks üle ka modelleerimispaketti, peame me kasutama siin Civilis nüüd spetsiaalset töövahendit, mis iseloomustab valgalasid. Selle töövahendi ma leian Analyze paani pealt ja seejärel on Crown Data ja Catchments. Klikides sellel Catchments nupu kõrval, saan ma neid valgalasid luua erinevat moodi. Hetkel ma kasutan ühte lihtsamat võimalust, see on Create Catchment from Object, mis puhul ma saan siis valida nüüd selle kinnise polujoone, mille ma konverteerin valgala objektiks. Klik sellel. Nüüd järgnevalt küsitakse siis just nimelt polujoont. Valin näiteks siit selle esimese, selles mõttes esimesed kõige kaugemas punktis. Klik polujoonel ja nüüd käsureal on mul põhimõtteliselt võimalus valida, mis moodi ma seda valgala defineerin. Ühe variandina on võimalik määrata koheselt ka valgala kõige kaugem punkt, kus siis vesi võib sellesse restkaevu jõuda. Sellest lähtuvalt arvestatakse näiteks kokkuvoolu aega. Aga hetkel ma kasutan lihtsamat varianti ja vajutan Escape klahvi. Seda just ka see tõttu, et parameetrid ma täpsustan modelleerimispaketis. Nii et lihtsamat varianti Escape klahv ja seejärel ma näen valgala nimetust, mis siis defineeritakse hetkel sõnaga valgala ja siis 1, 2 ja 3 lähtuvalt sellest, milliseid valgalasid ma veel valin. Kõik valgalad, mida ma valin, kuuluvad gruppi, nii et erinevasse gruppi kuuluvad valgalad võivad näiteks omandada hiljem meil erineva vihma intensiivsuse või vihma andmed. Aga hetkel üheks oluliseks asjaks on ka see, et ma pean nüüd loodava valgala objekti siduma ära REST kaevuga. Ja seda ma saan teha siin Reference Pipe Network Structure. Klikides nupul saan ma nüüd jooniselt valida, et see valgala on seotud selle REST kaevuga. Ma näen selle REST kaevu nimetust. Mul on võimalik määrata ka siin mõningad stiilid, kuidas näiteks valgalasid nimetatakse, catchment label style, kas see kuvatakse ka siia joonisele. Ja mul on võimalik määrata ka selle valgala üldine äravoolu tegur. Aga neid asju me saame ka täpsustada modelleerimistarkvaras, siin siis jätan need vaikimisi väärtusele, mis on 0.5. Paanil flow pass ma saan valida kokkuvoolu aja arvutusmeetodi. No hetkel siin Civilis on neid väga vähe, on siis TR55 ja user defined, kus ma saan siis määrata selle minutites. Aga jällegi modelleerimispaketis on laiemad võimalused, mis tõttu hetkel me sellele tähelepanu siin ei pööra. Ja see järgi klikin OK. Ma näen, et minu rohelisest objektist saab nüüd roosa perimeetriga objekt, mis siis tähistab, et valgala objekt on sellega loodud, siin on ka sellel nimetus, ja ma saan jätkata nüüd ülejäänud valgaladega. Ja hetkel siis ma loon ka need valgala objektid nendel ülejäänud restkaevudele, tähelepanuta hetkel jäävad siia alumisse sektsiooni, jäävad valgalad, kuna nende jaoks me hetkel ei ole torustiku lisanud. Nii et täpselt samamoodi valin kinnise perimeetri, Escape klahv ja jällegi Reference Pipe Network Structure, klikin nupul ja näitan ära restkaevu. Ja täpselt nii ma liigun siis lõpuni. Nüüd siia viimasesse valgalasse jääb mul kaks restkaevu. Oluline on rõhutada, et loomulikult valgala ma seon ainult ühe restkaevuga ja see viimane restkaev tähistab meil väljavoolu punkti. See on ära selle viimase valgala. Okay. Ja sellega on kõik valgalad loodud väljun käsust.
ja selle viimase restkaevu nimetuse ma muudan ära just segaduse vältimiseks, et tegemist on siis väljavoolupunktiga. Ma kasutan siin siis ingliskeelset nimetust Outfall 1. Sellega on ka Valgala objektid loodud ja seotud restkaevudega. Kui ma nüüd valin ükskõik millise Valgala objektis, ma näen ka, et properties aken näitab, et tegemist on spetsiifilise objekti tüübiga, catchment, ja ma näen siis siin dialoogis ka neid kõiki parameetreid. Escapeiga tühistan valiku. Oluline on veel rõhutada seda, et me peame Valgala siduma mõne kaevuga. Vastasel juhul seda Valgala objekti ei kanta modelleerimist tarkvarasse üle. Ja me peaksime hakkama siis seal seda defineerima. Aga siin on seda teha selles mõttes lihtsam, et meil on ikkagi alusjoonis, meil on mingi pinna element, kuhu me oleme siis tekitanud valgalade jaotusskeemi. Nüüd enne veel, kui ma kannan selle info üle modelleerimispaketti, tahan ma tähelepanu juhtida kaevude ühele olulisele parameetrile. Ja see puudutab just siis restkaeve. Kui ma valin ühe restkaevudest ja seejärel võtan siit riba pealt näiteks structure properties, avatakse mulle lisadialoog ja paanil part properties, kui ma kerin siin veidi alla poole, siis hydraulic properties sektsioonis ma näen inlet location. Inlet siis tähistab restkaevu ingliskeelset nimetust ja see parameeter võib omandada siis kahte olulist väärtust, on on grade ja on on sag. On oluline lahti mõtestada, mida need tähendavad, sest vastasel juhul konverteerimise käigus modelleerimispaketti me võime saada lihtsalt endale mitte meelepäraseid tulemusi. See vaikimise valik on grade tähendab seda, et see restkaev on paigutatud kallaku serva. Noh, võtame näiteks sõidutee, siis sõiduteel on kalded, kõnnitee poole näiteks või teeperve poole ja selle kõnnitee servas või teepervel siis asuvadki restkaevud. Selliselt need restkaevud on võimelised vastu võtma väiksemate vihmade korral kogu sellele pinnale langeva vee. Samas, kui on tegemist suuremate vihmavalingutega, siis on selge, et see restkaev ei ole võimeline kõike vastu võtma, nii et osa maha sadanud veest liigub sellest punktist edasi. No näiteks järgmisesse restkaevu. Seega on meil tegemist restkaevu tüübiga, kus meil on modelleerimise seisukohast defineeritud ka ülevool. Ülevool siis väljendub vooluhulgana, mida see restkaev suuda vastu võtta. Nüüd teise tüübina on meil siis see valik on sag ja seda tüüpi restkaevud paigutatakse planeeringu madalamatesse punktidesse. No võtame näiteks parkimisplatsi, siis parkimisplatsil on ka mingid kalded võib-olla ja. Ja madalamasse punkti paigutatakse see restkaev. See restkaev erineb nüüd eelmisest tüübist seeläbi, et see restkaev võtab vastu 100% sinna tulevast veest. Aga oluline on rõhutada, et see 100% toimub teatud aja jooksul. Restkaevude arv ja mõõdud määravad selle ära, kui hästi ta selle 100% või kui kiiresti selle 100% vastu võtab. Nii et suuremate vihmade korral võivad meil tekkida sinna no, jutumärkides loigud. Nii et see restkaev võib olla selles mõttes uputatud. Meie selles näites hetkel eeldamegi, et meie restkaevud on kõik paigutatud madalamasse punkti. Seega kõikide restkaevude juures me muudame ära selle parameetri, valides need ja siis vastavas dialoogis panen parameetri inlet location on sag. Edasistes videotes tuleb veel juttu, mis efekti omab siis erinevad valikud. Nii et me näeme ka modelleerimispakettides, mis moodi tõlgendatakse neid erinevaid kaevutüüpe. Hetkel siis on sag, apply ja OK. Visuaalselt ei muutu meil siin Civil 3D tarkvaras mitte midagi. Ja täpselt sama siis kui ülejäänud restkaevudega. Structure properties, hydraulic properties sektsioon, on grade, läheb on sag peale. Apply ja OK. Ja nii kuni lõpuni välja. Nüüd seda viimast kaevu, mis siis konverteeritakse meil modelleerimispaketis automaatselt väljavoolu punktiks kui kõige madalam punkt, selle juures me ei pea seda parameetrit muutma. Me saame siin Civil tarkvaras luua ka toruprofiili, selleks ma lähen homepaanile. Esmalt näitan ära siis trassijoone, kasutan siit alignment, võtan create alignment from network paths ja valin esimese kaevu ja seejärel ka viimase kaevu, enter, avatakse lisadialoog, kus ma saan anda sellele trassijoonele siis nimetuse, panen siin jällegi nimetuse SK, seejärel saan määrata jällegi millist stiili kasutatakse alignment style, mis tuleneb jällegi siis malljoonisest ja hetkel, et see pilt liiga kirjuks ei lähe, selle trassijoonele
ma tähised ei pane, no labels. Ja siin all on ka linnukene Create Profile and Profile View. Klikides OK, avatakse meile üks lisadealoog veel, kus me saame seadistada nüüd profiili põhiparameetreid. Esmalt on aga oluline see, et me lisame siia siis trassi ulatuse, klikides nupul Add ja seejärel on siin nupp Drawing Profile View. Klik sellel. Jällegi kuvatakse meile lisadealoog, kus ma saan redigeerida põhiseadeid. No näiteks muuhulgas siis millist profiili vaatestiili kasutatakse. Ka see jällegi tuleb ettevalmistatud joonise mallist. Nii et meil on siin suhteliselt vähe vaja midagi teha. Klikin lihtsalt Next, seejärel veel kord Next, veel kord. Siin vasakul pool näen ka erinevaid sektsioone, mida ma saan redigeerida. Näen siin nüüd, millised torud ja kaevud lisatakse sellele profiilile. Veel kord Next. Nüüd Data Bands sektsioonis ma saan valida siis sellele profiili alla nii-öelda tabeli, mis infot ma soovin kuvada. Hetkel on jällegi mul see vaikimisi seadistatud, et kasutatakse joonise mallis seda tüüpi. Ja oluline on siin siis rõhutada, et ma peaksin kindlasti kontrollima, et siin oleks valitud õige torusüsteem. Nii et juhul kui eksisteerib minu joonises mitu erinevat torusüsteemi, siis võib mõnel korral juhtuda, et mul on siin vaikimisi valitud vale. Hetkel on kõik korras, klikin jälle Next ja nüüd jääb üle lihtsalt vajutada nupule Create Profile View, dialog suletakse ja saan hiire kursoriga ära näidata nüüd profiili alumise vasaku punkti. Ma näen nüüd rohelise joonega siis maapinda, näen ka toru paiknemist selle maapinna suhtes. See on siis redigeeritav jällegi stiiliga, kui sügavale näiteks konkreetne toru tuleb paigutada. Ja ma näen siin all ka tabelit siis info mõttes, kus on toodud põhiinfo maapinna kohta, torude kohta ja lisaks päris allosas on mul sellesse konkreetsesse profiili stiili loodud ka energiajoone ja HGL-joone read, aga see info täitub alles hiljem, kui ma olen modelleerimisest saadud tulemused siia tagasi toonud. Hetkel on siin siis null väärtused. Nüüd järgmise sammuna me võiksimegi selle tehtud projektmudeli saata modelleerimispaketti, et seal teostada arvutused ja kontrollida näiteks toru läbimõõtusid ja vajadusel neid seal korrigeerida ja seejärel korrigeeritud tulemused omakorda kanda üle siia projektjoonisesse, nii et ka siin muutuvad need toru läbimõõdud. Enne aga modelleerimispaketti saatmist ma tahaksin rõhutada olulist sätet, mis on jällegi mõistagi paika pantav joonise mallis, kuid mis on ka muudetav igas joonises. Nimelt siin Toolspace sektsioonis, kus mul on Settings ja Pipe Network. Ma teen siin parema klõpsu ja võtan Edit Feature Settings. Avanevas dialoogis, kus on sektsioon StormCS Migration Defaults. Siin sektsioonis ma saan määrata, mis moodi teisendatakse nüüd projektjoonise komponendid modelleerimise komponentideks. Kõige esimene rida, kus on Path Matching Defaults. Kui ma klikin siin lahtril, siis on siin kolm täpikest, millel klikides omakorda avaneb lisadealoog. Path Match Up Settings ja see on jaotatud kaheks paaniks, on Import ja on Export. Export juhib siis seda, mis moodi meie kaevud torud teisendatakse nüüd modelleerimis tarkvaras kaevudeks torudeks või hoopis kanaliteks. Ja siin on siis oluline kontrollida, juhul kui me teeme seda esimest korda ja see ei ole meid stiilis ette valmistatud, et meie poolt valitud torukaevu komponendid on õigesti seotud. No näiteks, mina kasutasin hetkel kaevudena sademeve restkaev põhhe sette pesaga ja selle ma seon ära omakorda nüüd siis restkaevuga modelleerimispaketis. Siit hüpikust ma saan siis selle valida. Sama on ka torudega. Torude juures ma kasutan hetkel sademevesi põh-põh Xtreme. No siin on vaikimisi sätte Circle Pipe, see mulle sobib, siin ma midagi muutma ei pea, aga on siis võimalik valida just ristlõike tüübi järgi, millist liiki torukse teisendatakse. Teiselt poolt on oluline ka import paan, sellepärast, et kui me nüüd modelleerimispaketis teeme teatud muudatusi, näiteks vahetame välja toru läbimõõdu, siis peab sivil tarkvara oskama seda ka välja vahetada impordi käigus, ehk siis millisest toru kataloogist ta hakkab nüüd seda uut läbimõõtu valima. Ja siin siis on see defineeritud jällegi torude lõikes sektsioonis Importing Pipes, on siis vastupidise, et Circle Pipe defineeritakse kui sademevesi põh-põh Xtreme. Samas restkaevude juures ma kasutan eelneva koopiat, mis teisendatakse siis sademeve restkaev põh-e. Olles seda kontrollinud, klikin Apply ja OK. Ja lisaks on oluline ka Parts List Used for Migration. Siin siis jällegi ma määratlen ära, millist stiili kasutatakse.
Kuna hetkel ma kasutan toru rajamisena stiili sademevesi, millest kõik sai ju alguse, kui torusid hakkasin siia projekteerima, siis jääb see ka siin paika. Nii et need on olulised tegevused, mida ma pean kontrollima, juhul kui ei ole siis stiilis paika pantud. Klikin apply ja seejärel OK. Nii et torustik on olemas, kontrollitud mõned põhiparameetrid, seejärel selle projekt joonise eksportimiseks modelleerimistarkvarasse ma lähen riba peal Analyze paanile ja kasutan siin nuppu Edit in Storm and Sanitary Analysis. Nüüd avanevas dialoogis ma saan valida torusüsteemi, mida ma soovin sinna eksportida, sest lõppude lõpuks minu joonis võib sisaldada erinevaid torusüsteeme, veetorustikke, kanalitorustikku, pluss siis veel see, et erinevates piirkondades on üksteisest sõltumatud torustikud. No hetkel meie joonises ainult üks neid on, annab see hetkel nimetus siin SK10, nii et klikin OK. Järgnevalt nüüd avatakse iseseisel tarkvara, mis kuulub AutoCAD Civili koosseisu. Kannab see nimetust Autodesk Storm and Sanitary Analysis, mida on võimalik käivitada ka programmide menüüst iseseisvana. Kui programm avaneb, küsitakse meie käest, kas me soovime nüüd seda infot kasutada uue projekti loomiseks või siis kanda üle olemasolevasse. Antud juhul siis Create a new project on vaikimisi valik, see ka OK. Mulle näidatakse, kas siis import õnnestus ja kas ma seda logi faili soovin ka salvestada. Hetkel ei soovi, vastan no. Ja selle log faili siit ülevalt paanina ma ka sulgen ristist. Teen zoom extents ja ma näen, et tõepoolest info on üle kantud koos tausta infoga, mille ma saan vajadusel välja lülitada. View menüüst ja Layer Manager. Saan klikkida siin Unload nupul. Hetkel ma seda veel ei tee ja keskendun nüüd üle kantud torustikule. Ma näen siin seda, et ühelt poolt on loodud mudeli komponendid. Ma näen, et mul on olemas siin restkaevu komponendid, inlet siis ingliskeeles, ja on ka toru komponendid, mis siin tarkvaras kannavad nimetust Conveyance Link. Lisaks sellele on mul ka valgala objektid. Valgala objekti täistavad need rohelised sümbolid siin. Ja neljanda objektin on ka väljavoolu element, mis siis kannab nimetust Outfall. See on siis punasel taustal valge rist. Need on objekti tüübid, mis defineeriti osad siis lähtuvalt meie seadetele. Nüüd juhul, kui ma seda eksporti teen esimest korda, siis ma pean kontrollima mõningaid põhiseadeid, muuhulgas ka täpsustama ühikute süsteemi. Kontrollin Project Options alt, et Flow Units oleks mul liitrit sekundis, LPS, Metric Units. Seejärel on võimalik ka nii hüdraulika kui ka siis hüdroloogia põhiparameetrit siin muuta vaikimisi. Mäletatavasti valgalade juures oli meil märgitud, et kasutatakse kokkuvoolu aja meetodina TR55, aga mul on võimalik siit siis valida nüüd mõni muu, nii et siin on neid rohkem kui siis Civilis sain valida, näiteks võtan siit Kirpitch. Erinevatest meetoditest ja arvutusskeemidest leiab lisainfot ka help-failist, ja mõnest asjast tuleb ka edaspidi veel juttu. Klikin siin dialoogis OK. Lisaks sellele ma pean laadima siia ka nüüd sademete info. Ja sademete infot ma saan laadida IDF kõveratena. See on üks võimalus, mida ma saan siin tarkvaras teha. Nii et IDF curves, see siis on see sama, mida me eelnevas videos ka rääkisime. Intensity duration frequency, ehk siis vihma intensiivsus sõltuvalt selle kestvusest ja sagedusest. Klikin nupul load. Ja laen siia Eesti lähendkõvera, täpsemalt siis Tallinna lõikes Open. Ja esinemise sagedusena vaikimisi kasutan perioodi 1 aasta. Seejärel klikin nupul Close. Nüüd kui vihmakõverad on uuendatud, siis analüüsi seadetes, Analysis Options, ma kontrollin, et paanil Storm Selection kehtiks siis see sama esinemissagedus, aga see on ka koht, kus ma saan siis vajadusel muuta seda. Hetkel on see 1 aasta. Tagasi General paani peale ja märgin ära, kui pikka analüüsi ma soovin siis läbi viia, sõltuvalt mudeli keerukusest ja mudeli suurusest, siis ulatuse lõikes, pindala lõikes, pean ma valima mudeli arvutuse pikkuseks erineva arvu tunde. Hetkel panen selleks 12 tundi, mis on enam kui küll, et see vesi jõuaks siis kõige kaugemast punktist meil ka äravoolu punkti. Seejärel OK. Ja vaatan ka lähemalt nüüd teiste elementide parameetreid. Kõigepealt võtan valgala. Klikides valgala peal, ma näen selle valgala füüsikalise parameetreid, muuhulgas siis ka pindala, mis on üle kantud AutoCAD Civil tarkvarast. Mida ma peaksin aga kontrollima ja täpsustama, on kokkuvoolu aega mõjutavad parameetrid, nimelt siis pinna kalle, mis on siin kõikidel valgadele hetkel vaikimisi suurus, ja flow length, mis on jällegi vaikimisi suurus. Sellest me räägime edaspidi. Hetkel on rõhk siis
arvutuse teostamisel ja kuidas tulemusi üle kanda tagasi projekti joonisesse. Ma näen siin ka paani runoff coefficient, kus ma saan määratleda näiteks, kui suur protsent minu pindalast on asfalteeritud ja kui suur osa näiteks haljasala. Sellest lähtuvalt ma saan siis ka koond äravalu teguri. Hetkel ma eeldan, et kogu pind 100% on 0.72 ja see suurus on jällegi vaikimisi siin kõikidel pindadel. Aga see on loomulikult oluline koht, kui teha siis täpselt arvutust, et neid parameetreid ka kontrollida ja muuta. Need paanid, mis järgnevad physical propertiesele, sõltuvad enne kõike sellest, millist hüdroloogilist meetodit me kasutame. Meenutusena hetkel mina valisin siin siis Kirpitch. Sulgen dialoogi, close, ja vaatan nüüd toru ennast. Klikin ühel torudest, avatakse torude dialoog, ma näen, et tegemist on siis ümara toruga, nii ma kirjeldasin ka ekspordiseadetes, ja ma näen, et läbimõõduks on siin hetkel märgitud siis 149. Samas mäletatavasti Civilis kandis see läbimõõd tähist 170. Erinevused tulenevad sellest, et Civilis tähistas 170 meil toru läbimõõdu klassi, siin arvutustarkvaras on meil aga oluline just sise läbimõõd. Ja toru kataloogides, mida ma kasutan, on mõlemad defineeritud. Nii läbimõõduklass, mida ma kasutan projekti joonises tähistamise juures, kui ka siseläbimõõd, mida ma kasutan arvutuste läbiviimiseks. Mul on võimalik ka torusid siin alumises tabelis valida ja see läbi kontrollida ülejäänud torude parameetrid või neid muuta, nii et ma ei pea ilmtingimata seda dialoogi sulgema selleks, et uut elementi valida. See kehtib siis kõikide elementide lõikes. Close. Vaatan ka restkaevu. Võtan siit näiteks esimese, inlet, topelt klõps. Ja siin on oluline rõhutada seda, et kuna ma valisin kindla tüübiga restkaevu, siis pannakse paika konverteerimise käigus minu eest veel ka mõned lisaparameet. Muuhulgas see, et tegemist on antud juhul mul ümara restkaevuga, create inlet circle. Nüüd parameeter on sääk tulenud siis mäletatavasti Civili kaevuparameetri dialoogist, mille me muutsime ära kõikide kaevude juures. Ja lisaks on siin ka siis omakorda veel selle restkaevu läbimõõt automaatselt paika pantud, et see on 50 sentimeetrit. Ja seda siis jällegi kõikide restkaevude juures ühtemoodi. Kui ma mõne restkaevu juures oleks soovinud teistmoodi lähenemist, siis ma oleks kasutanud seal teist tüüpi kaevu elementi Civil tarkvaras. Hetkel panen siin close. Ja lisaks siis automaatselt on viimane kaev teisendatud väljavoolu punktiks. Et ma saaksin mudelit arvutada, see peab eksisteerima, vastasel juhul ma saan veateateid. Klikin viimasel elemendil, ma näen, et siin on üsna lihtne dialoog, sellel kaevul ei ole läbimõõtu. See teadmine on oluline pärastpoole, kui me ekspordime selle info tagasi Civil tarkvarasse. Sulgen dialoogi close. Ja proovimegi mudelit nüüd arvutada, nii et meenutusena veel kord meil on hetkel siin siis vaikimisi toru läbimõõt 149 mm. Arvutamiseks klikin ma nupul, mis on leitav nupu paanilt, jooksja kujuline, klik sellel. Teostatakse arvutus, näidatakse arvutusest tulenevalt arvutusviga, hetkel on need normi piires, klikin OK. Ja jällegi visuaalselt ma näen nüüd punase joonena seda, et need kõik torud satuvad vihmaperioodil surve alla, samas restkaevude seisukohast ma siin hetkel ei näe, kas ta uputab või mitte. Kui ma klikin nüüd restkaevu peal, siis siin ma näen infot, kui palju see restkaev maksimaalselt sademete jooksul vastu on võtnud. Lisaks näen ma ka seda, et kui suur see maksimaalne veekiht tekib sellel kaevupiirkonnas, hetkel on see 0.11 meetrit, ehk siis 11 sentimeetrit. Ja seda siis kõikide restkaevude juures. Klikin hetkel siin close ja kui vaadata toru, klikin toru peal, siis ma näen siin punasel taustal seda, et mis on need maksimaalsed väärtused, aga muuhulgas ka seda aega, mille vältel see toru on surve all. Ja kuvan ka siin tarkvaras nüüd toru profiili. Selleks profile plot, valin esimese kaevu ja väljavoolupunkti ja seejärel show plot. Nüüd siin ma näen siis hetkel, mis on see maksimaalne veetasapind torustikus ja kaevudes. Seda näen selle sinise kriipsuga. Kuna siin on kukkumine, siis ma istegi sellest kukkumisest tingituna, see kaev täitub ka mingil hetkel täielikult eelmise toru kõrgusmärgini veega. Nii et ei midagi hullu otseselt. Ma lähen tagasi plan view peale, plaanilisele vaatele, ja teen veel ühe lihtsa katse. Nimelt, kui ma hetkel kasutasin ühe aasta korduvusega vihma, siis nüüd kasutan näiteks kahe aasta korduvusega vihma. Analyze options, storm selection ja valin siit 2 years.
Okei. Ja teostan uuesti arvutuse. Seejärel okei. Ja klikin taas jällegi selle esimesel restkaevul. Ja ma näen siin nüüd hoiatusena ühelt poolt jällegi, kui suur see veekiht selle restkaevu juures maksimaalselt tekib. Kui ennem oli mul see 11 sentimeetrit, siis nüüd on see 13. Ja lisaks ka seda ulatust, cut the spread, mis on hetkel nüüd juba 2 meetrit. Et seda nüüd vältida, siis toru läbimõõdu suurendamine siin otseselt midagi ei aita. Samas aga aitaks see, kui ma lisan rohkem restkaevusid. Ja kuna meie restkaevu tüüp see on sääg, asub siis valgala madalamas punktis, siis on üsna tüüpiline, et selle madalama punkti lähedusse paigutatakse veel lisa restkaevusid, mis siis võtaksid vastu suuremate vihmavalingute korral sinna kogunenud vee. Ja siis saaks see mõjutada ka toru läbimõõtu. Hetkel me seda ei tee, vaatame seda edaspidi, sulgen dialogi close ja vaatan nüüd profiili, profile plot. Näen, et endiselt siin olulist muudatust vee tasapindade lõikes ei ole. Ja vaatame veel ühte vihmakorduvust, võtan nüüd 5 aasta korduvuse, analyze options, storm selection ja võtan siit 5 aastat, 5 years. Okei, teostan arvutuse, perform analysis, seejärel okei ja vaatan jällegi esimest restkaevu, ma näen, et otseselt olulist kasvu veetasapinna lõikes ei ole. No, 1 sentimeeter on tegelikult selline nii ja naa, nii et 0,14. Ulatuse mõttes on kasv olemas. Võin vaadata ka mõnda teist restkaevu. Kas mõnes teises restkaevus on see veekiht suurem? No, mõnes on 0,16. Seejärel sulgen dialogi close. Ja vaatan ka jälle profiili, profile plot. Hetkel siin siis ei ole midagi kriitilist. Ja veel kord kriitilist ei ole siin hetkel see tõttu, et meil on just selline spetsiifiline restkaevu tüüp. Tegemist ei ole kinnise süsteemiga. Lähen tagasi plan view peale. Nüüd kui ma soovin toru läbimõõtu muuta ja sellest lähtuvalt siis teostada uut arvutust, siis selle muutmine käib väga lihtsalt. Ma klikin toru peal ja läbimõõdu real. Panen siia uue läbimõõdu, arvestades siis ikkagi toru tegeliku siseläbimõõduga. Panen siia 196 mm ja ma kasutan nii täpselt mõõtu seetõttu, et toru kataloogis, mida ma kasutan, on just sellised siseläbimõõdud. Kui ma kasutaksin näiteks ümmargust numbrit ja paneksin sinna 200 mm, siis mis juhtub? Siviilisse tagasi importimisel minu toru läbimõõt omandab selle väärtuse 245, sellepärast et alati ta võtab kas siis toru kataloogis oleva defineeritud täpse mõõdu või juhul, kui seda ei leita, siis sellest alati üles poole, mitte allapoole. Isegi siis, kui allapoole oleks vähem minna, ehk siis 200 ja 190 vahe on ainult 4 mm. Samas 200 ja 245 vahel on 45 mm. Nii et seda on oluline tähele panna. Muutsin läbimõõtu 196, sulgen, close. Nüüd kuna ma muutsin toru läbimõõtu, siis ma pean kindlasti teostama ka uue arvutuse, klikides siin jällegi jooksja nupul, seejärel okei. Ja järgnevalt ma soovin nüüd neid andmeid saata siviili tarkvarasse. Siin ei ole sellist nuppu, mis automaatselt linkiks selle info siviili projektiga, sest ma pean minema faili menüüsse ja teostama ekspordi, kasutama vahe faili formaati. Ja valin ekspordi alt nüüd Hydroflow Storms US file. Seejärel näitan ära asukoha ja panen failile nimetuse, näiteks arvutused. See kannab failiajendit nimetusega STM. Tegelikult seda sama faili kasutati ka selleks, kui me selle info tõime nüüd sellesse modelleerimispaketti. Aga see salvestus tehti automaatselt, temp kataloogi, meie seda ei pidanud käsitsi tegema. Aga vastupidi, hetkel sellist olukorda ei eksisteeri. Peame siis ise teostama selle ekspordi, save. Mulle kuvatakse jällegi teade, millised elemendid õnnestus siis eksportida. Hetkel on kõik sellega korras, kas ma soovin logifaili salvestada, ei soovi, no. Ja panen siit ülevalt ka selle kinni, tagasi plaanilisele vaatele. Me teostasime hetkel ekspordi. Loomulikult me saame ka seda projekti salvestada siin modelleerimispaketis ja selleks me kasutame ikka tavapärast file, save, käsku. Ja kui on arvutused tehtud, ja tulemused eksporditud siis omaette faili, siis ma võin naasta siviili tarkvarasse. Teen selle modelleerimistarkvara akna väikeseks ja siviili tarkvaras kasutan nüüd paani Insert ja leian siit ka nupu Storms US. Klik selle nupul, võimaldab mul valida arvutustulemuste faili, milleks on siis arvutused.stm. Klikin Open. Seejärel kuvatakse dialog, kas ma soovin olemasolevat võrku uuendada või luua uus, antud juhul kindlasti uuendada, sest ta valin Update the existing pipe network.
Nüüd uuendamise käigus võidakse mul kuvada ka veateade. Antud juhul see veateade kehtib siis väljavoolu kaevu kohta ja sellele sai ka eelnevalt viidatud, et väljavoolu kaevul modelleerimistarkvaras ei eksisteeri läbimõõdu suurust, mistõttu siviltarkvaras kuvataksegi mulle teavitus, et valitakse kataloogist lähim vaste. Sisuliselt ei muuda see meie mudelis mitte midagi. Sulgen selle dialoogi siin ja kui nüüd suurendada selle esimese toru juurde, siis ma tõepoolest näen, et toru läbimõõdu klass on muutunud. See kannab siin nimetust DN225. Kui ma valin selle toru, siis ma näen, et properties aken ütleb mulle tõepoolest, et selle sise läbimõõt on 196 mm. Nii nagu modelleerimispaketis sai ka sisestatud. Kui vaadata nüüd profiili omakorda, siis ma näen, et ka profiilil on muudetud selle toru läbimõõt. Lisaks sellele modelleerimispaketist kantakse üle ka mõned hüdraulilised parameetrid. Nendeks on siis energiajoon ja HGL-joon. Selleks, et ma profiili peal neid ka näeksin, pean ma siis profiili juures need komponendid kuvama. Antud juhul on nad peidetud, aga kuna joonise mallis on mul tehtud selline stiil, mida siis saab rakendada toru elementidele, mis ühel juhul kuvab ja teisel juhul ei kuva, sõltuvalt siis soovidest vajadustest, siis piisabki sellest, kui ma valin kõik toru elementid, valin siit ühed ja parema klõpsu ja võtan Select Simile ja seejärel Properties aknas valin ümber selle stiili. Hetkel on siin SK1, aga valin nüüd SK1 alakriips SSA. Seejärel tühistan valiku ja vaatan uuesti nüüd profiili. Ja ma näen nüüd siin profiilil ka siis energiajoont, mis on punane, ja HGL-joont, mis on siis sinine, mis esitabki meile sarnase veetasapinna tasemejoone süsteemis, mida me nägime ka modelleerimistarkvaras. Lisaks sellele, kui vaadata nüüd profiili allossa, kus on mul ka tabelisektsioonid energiajoon ja HGL, ma näen siin ka andmeid nende kõrguste kohta. Nii et selliselt on võimalik kasutada projekteerimistarkvara ja modelleerimistarkvara ühes koos, nii et ühes tarkvaras me projekteerime, seejärel saadame selle info modelleerimispaketti, kus teostame arvutused, kontrollime torude läbimõõtude vastavusi, teostame uuesti arvutused ja seejärel kanname tulemused tagasi nüüd projekteerimistarkvarasse, antud juhul siis siia Civil 3D tarkvarasse. Ja need uuendused kajastatakse ka siin projekt dokumentatsioonis. Selliselt integreerituna on kindlasti meil mugavam töötada ja ka tulemused on korrektsemad ning esineb vähem vigasid. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria, mis käsitles just koostööd projekteerimistarkvara ja modelleerimistarkvara vahel. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.